Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing mlam ni ta pai dok na kai surah Al-Baqarah. Qauluhu ta'ala, "Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara, falamma adha'at ma hawlahu dhahaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun." Jing ta pai peng ka Quran tlau na, senang. Jing mathaluhum. Mathaluhum, hakik makna mathaluhum ni. Ni mathaluhum. Mathaluhum ni pŭ pam yau phong ñu. Hum ni, mathalu ni pŭ pam yau. Na, mathalu na pŭ pam yau. Hum nan phong ñu. Phong ñu pi ni phong munafik ya ni. Na, makna pŭ pam yau phong munafik. Mathalu nan pam yau. Hum nan phong ñu, ya ni phong munafik. Kamathali. Ka ni yau, na, ka ni yau ni, ka, hasa ka ni yau. Kamathali. Na, yau ka pŭ pam yau. Alladzi, hakik alladzi kông. Alladzi lang lĕ kông. Istawqada. Hakik istawqada ni, tam lĕ pơtŏk pui. Istawqada na pơtŏk pui. Na, pơtŏk pui. Nara atau naron. Naron ni kik pui. Naron na pui. Falamma, tibel. Falamma ni tibel. Atau titau, na. Falamma tibel atau titau. Adha'at, dah. Adha'at nan dah. Ma. Hakik, hakik, na. Ma, hakik, hakik. Haulahu, jum weng ñu. Na. Haulahu, jum weng ñu. Jum weng kik hu ni na mong lai ni. Haula nan jum weng. Haula nan jum weng hu ni. Dhamir ni na mong ka alladzi istawqada ni. Na, samkhan ni dhamir ni na, dhamir ni samkhan na na. Sebab jatuh dhamir. Haula na jum weng, hu na alladzina, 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 alladzi istawqada, hu nan mong nan. Dhahaba, ngă pai la hiu. Na, dhahaba ni ngă pai la hiu. Keno ngă pai la hiu, dhahaba. Allah chỉ thao yơ, bi, hum, nur, hakik nur ni. Ti iêu nur, tam iêu nur gai, boh ke? Atau ma iêu cahya, iêu nur yơ gap men. Na, nur, cahya yơ gap. Boh nao, bi nurihim, him ni phong ñu. Phong ñu na mong lai ni, phong hai? Phong munafik. Na. Wa taraka, dan Allah klă. Taraka ni klă, waw ni dan, dan. Taraka ni klă, hum ni phong ñu gai. Phong ñu ni nao phong munafik tang pih na. Na, tơmit tơm ni. Fi, dalam, zulumat, sup, tŏ dalam sup. La, tim ta o, la, tim ta o, yubsirun, tim ta o phong ñu, iĕ ƀoh. Na. Tim ta o phong ñu iĕ ƀoh. Iĕ ka ni ni. Ayat 17, mathaluhum, boh ke, syabahu al-munafiqin, pŭ pam yau phong munafik. Na. Istawqada, makna ñu auqada, pơtŏk pui. Pơtŏk pui. Adha'at, sata'at, wa anarat, dah. Sata'at ko dah, anarat, wa anarat ko dah, summa, hadai mơ̆ng nan, intafa'at, hadai mơ̆ng nan, mơdăm. Summa nan lang lĕ hadai mơ̆ng nan, intafa'at nan, mơdăm. Na, jena habang ayat, habang ayat. Summum. Summum ni kik, tam lĕ tơngoh. Summun, tơngoh. Bukmun ni kik, bukmun ni go, kơmlo. Bukmun nan, kơmlo ataupun go. Umyun ni, gloh ataupun sup mta. Fahum. Na, fahum. Hum na kha kik phong ñu, phong ñu na mong hai, munafik ñu nan. Fahum maka, fa na maka, Hum nĕ phung ñu, phung ñu nĕ hai munafik nĕ yơh. La tim ta ôh, yarji'un, tim ta ôh phung ñu tơlăp mai mơ̆ng iman. La nĕ tim ta ôh, yarji'un nĕ tơlăp. Bukmun nĕ kơmlo, go nĕ thâm dai ôh nĕ. Au, atau nĕ, au nĕ, čơlang lĕ atau, čăm lĕ atau. Kasayyibin, okê, kasayyibin. Ka nĕ čơlang yơh pơ, yau ka nĕ, ka nĕ yau ka, ha boh kaf nĕ ni. Ha boh kaf nĕ čơlang lĕ yau ka. Kasayyibin, ia jan. Sayyib nĕ ia jan. Min, čơlang bangsa, sebab kang komen đa bai bi bi sĭt nĕ. Tơlơi sơgưh jui nĕ, tơlơi thâo bloh. Min ni mơ̆ng. Minas sama ni, mơ̆ng ngŏ lơngi. Minas sama lơngi. Fihi, hi nao mơ̆ng lai ni, hi ni. Okê. Hi ni nao mơ̆ng sama ni yơh ni, hi ni, hi ni. Nưng ulama lĕ sama ni yơh bơi mana sahab. Ngĭn ni, ni sahab. Bloh nao domir fihi ni nao mơ̆ng sahab ni yơh. Nĕ, kơ yua sama pi ni yơh bơi mana ngĭn. Bloh hi ni nao mơ̆ng sahab. Zulumatun, sŭp. Wa, dan, či thâo yơh, ra'dun ni gơm. Wa grung jan nĕ. Ra'dun ni gơm, tam yơh gơm. Gơm. Barqun. Okê, barqun ni čla, čơdah blĕ blĕ nĕ nĕ. Čla. Čla. Čơdah blĕ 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 nĕ. Čal wa nĕ, yua ra'dun ni nĕ, gơm ni nĕ. Čla dah blĕ blĕ nĕ. Yaj'alu, maka phung ñu pơjing nĕ. Phung ñu pơjing ataupun phung ñu pơjing kơ hơi. Ataupun čĕ kơ hơi. Asabi'ahum, čơnao čơnao ngĭn phung ñu, asabi'a năn, čơnao čơnao tơngĭn. Hum năn phung ñu, hum năn phung munafik yơh năn. Asabi'a năn, čơnao tơngĭn. Hum năn phung ñu, phung munafik. Fi, mana kơ fi, dơlăm. Fi năn dơlăm. Adhanihim, adhani năn, tơñơ, tơñơ. Him năn, phung ñu. Hum, him yơh gă mơ̆n nĕ. Tơñơ, tơñơ phung ñu. Min. Min nĕ kơ mơ̆ng, jơlah lĕ mơ̆ng, ha. Sawa'iq. Sawa'iq ni lăng kơ čơkla, săp čơkla nĕ. Săp ñu nĕ. Săp ñu nĕ sawa'iq ñu nĕ. Sơmleng ñu hă. Hazaral maut, hazara ni huĭ, ataupun čơkla, hazara ni huĭ. Huĭ kơ, huĭ tìm tai. Ha bang sĭt kơ tơ bang lăng, ha lăng, ha bang hayat, ha bang hayat kơ nĕ. Či thâo păng pơ ană Arab kơ. Hazara năn huĭ. Ataupun čơkla, al-maut. Al-maut năn kơ mơtai. Wallahu ta'ala, Allah năn muhitun. Okê, muhitun ni muhlikun. Allah năn muhitun ni muhlikun. Nĕ. Pabinasa nĕ. Muhlikun. Mana Allah năn muhlitun, muhlikun, pabinasa, bil kafirin, gang gang kông kafir. Muhitun năn muhlikun. Čang ba lăng, bloh čơlang, čơlang pă, pă. Hô mơ̆n čang sĭt kơ. Lăng pă, yơh nĕ. Peng năn ni, ni peng năn lăng. Jing summun ni hơkê čơlang kơ ni. Tơngoh. Summun an sama'il haq, sama'a tadabbur, was samam an insida. Iri summun ni, tơngoh mơ̆ng kơ, tơngoh mơ̆ng păng bŭ biă. Bôh, sama'al haq mơ̆ng păng bŭ biă, păng tadabbur, păng mơ̆ sơnơ̆ng khia nĕ. Ñu mĭt mơ̆n tơbi, mĭt ñu năn tơngoh mơ̆ng bŭ biă. Okê lĕ tơmĭt, tơngoh biă ôh nĕ, tơngoh mơ̆ng bŭ biă, kăng bŭ mơ̆ bŭ biă ngă mĭt ôh čăm lai bôh. Ngă tơngoh. Samam ni tơngoh ni. Insida ni sơ, yơh lĕ tơñơ ñu, yơh lĕ kăm sơ ni, insida ni sơ. Bukmun bôh, yơh lĕ kăm lo, ataupun go. Bukmun anin nutq bil haq, go mơ̆ng mơyai bŭ biă. Thâo mơyai mơ̆n, tơbi bŭ biă mơyai ôh. Nĕ yua go mơ̆ng mơyai bŭ biă nĕ. Bukmun hơkê al-kursu, kăm lo yơh năn. Umyun ni hơkê sŭp mta, an ibsar nuril hidayah, sŭp mơ̆ng iĕ bŭ nur hidayah. Ôkê. La yarji'un, phung ñu tơlăp nao ôh. Ni la ya'udun ilal iman, phung ñu tơlăp nao mơ̆ng iman jing ôh. Kyua hơget? Kyua phung ñu tơngoh yơh. Tơngoh mơ̆ng bŭ biă yơh, sŭp mơ̆ng bŭ biă yơh, kơmlô mơ̆ng bia bŭ biă yơh, jing phung ñu tơlăp nao iman jing ôh. Au, tơlơi anai atau nă. Hadza syabah fariq akhar minal munafiqin alladzina yazharu lahumul haqq taratan wa yashukkuna fihi taratan. Ni phung munafik krŏm ti dua yơh ni. Hadza ni syabah bŭ păm yâo fariq akhar krŏm kơgai kơ mơ̆ng phung munafikin, mơ̆ kơ. Alladzina kông phung ñu anăn yazhar lahumul haqq, bŭ sem ataupun bŭ yâo hŏ đong mơi sơngăp phung ñu taratan. Hơbăng, yơh lĕ kơdăng kơdăng bŭ yâo anăn đong mơi ƀơi phung ñu. Wa yashukkuna fihi taratan, ƀơi anăn phung ñu să mdêl dalam bŭ yâo anăn nă. Jing jơlan kơ anai lĕ kasayyibin ni, as-sayyib yua kơ ia jan, mơ̆ kơ, al-matar asy-syadid, yua kơ jan khăng. Wal ma'na ka ashab sayyib, yua kơ gang kông yâo ia jan. Nă, yua kơ gang yâo jan. As-sawa'iq jam'u sa'iqah. Sawa'iq ni jơmŏ, mufrad ni sa'iqah. Wa hiyal azab al-muhlik al-mughriq. Ñu ni yơh tha sa azab kông muhlik, kông ba binasa, al-mughriq kông ñu ăm. Ñu ăm, ñu čăm ñu ăm hĭ, mughriq nă. Ñu lĕ čơkla ñu lĕ mai, ƀuh ñu čơkla phŭn kyâo tha lĕ khĕ mơ̆ng yơh nă. Wah, khĕ kơ hŏ kơ. Muhitun bil kafirin la yafutunahu wa la yu'jizunahu. Yơh muhitun ni, kông tơlang kơ anai lĕ, mơnơ̆ng ulama lĕ, makna ñu muhlikun ba binasa. Pluh pi ni ni la yafutunahu, phung kafir nă ti hŏ đuaĭ phŏt mơ̆ng Allah jing ôh. Makna ñu ti đuaĭ phŏt mơ̆ng Allah jing ôh, wa la yu'jizunahu, pluh phung ñu nă ti hŏ ngă ƀơi Allah măn kơ jing ôh. Nă, makna Allah bĭt phung ñu tơ̆ng pih mơ̆ng yơh. Hŏm phung ñu tơ̆ng pih mơ̆ng yơh. Tơmơ̆n mơnơ̆ng ulama lĕ muhitun anăn, makna ñu ba binasa. Yakadu ni, ya yuqarib, mjĕ, čăm lĕ mjĕ. Kăn jĕ ôh nă, mjĕ. Ƀuh čăm lĕ mjĕ mtai nă. Kăn jĕ ôh nă, jĕ mtai gai mjĕ, mjĕ. Yakhtafu ni, čăm kâo yua čhap. Yua kơ gum ñu ta khăng ñu čhap mta nă, yua kơ nă. Yakhtafu nă. Ƀuh ni yaslub min shiddah lam'anihi. Čơkla kơ, čơkla nă nă, ñu dah nă, ñu jĕ kơ, jĕ čhap. Čă bŭ mta, yua ƀuh pên čơkla dah mă ñu jĕ čhap mta mơ̆ kơ. Yua čhap ñu nă, yakhtafu nă čhap. Qamu, hơget makna qamu? Čang ñu pă kơ ni kơ. Hơbăng, hơbăng. Ni yakadu ni mjĕ. Al-barqu, hơget barqu? Čơkla. Yakhtafu nă hơget tơkan kơ ni? Čhap. Absaruhum. Čơkla kơ ni nă mjĕ čhap. Čăm mta mta phung ñu ataupun bŭ yơh phung ñu yơh. Pluh nă kullama ni gel ƀăng. Kullama nă gel ƀăng. Adha'a dah. Lahum, sơngăp phung ñu, hum lai, phung munafik anăn. Sơmkhăn lŏ dhamir ni. Masyau fihi, phung ñu ba, phung munafik nă ba, masyau, phung ñu ba. Fihi nă mơ̆ng lai dhamir hi ni ni. Dhamir hi ni nă mơ̆ng dah ni ni, nă mơ̆ng dah ni, adha'a ni. Makna ñu gel ƀăng kông čơkla nă dah. Sơngăp gai untuk phung ñu, masyau fihi, phung ñu kơbă ti tŏ dah nă nă. Fihi ni ti tŏ dah nă nă. Nă dua dhamir ƀuh hŏ hi, fihi nă. Fihi ni nă mơ̆ng kơ ma adha'a nă. Gel ƀăng kông čơkla ñu dah mă blĕt nă. Phung ñu kơbă ti tŏ dalam dah nă nă. Wa idza azlama alaihim, hơbĭn lĕ sŭp ƀơ. Wa idza ni hơdai nă hơbĭn lai. Idza nă hơbĭn lai. Azlama ni sŭp alaihim tơngŏ phung ñu, phung munafik anăn, qamu phung ñu dơ̆ng. Dơ̆ng hal pĭ ba glai yơh. Walau, wa nă ta ni lau nă kơ, yah lai, lau nă kơ, yah lai. Sya'a, hơget sya'a, khĭn. Allah, yua thâo yơh, la dhahaba, hơget la dhahaba, Allah ngă pă la hiu. Bisam'ihim, bŭ păng phung ñu, wa absarihim, bŭ yơh phung ñu. Nă, hơi tơ nô tơ yơh tui Facebook mơ̆ng kơ nă. Inna, hơget inna, sơbiă biă. Inna tơ lăm Quran ni yă tŏ ƀăng ni. Jing pă tŏ ƀăng kơ deh. Inna sơbiă biă. Allah, tơ thâo Allah yơh ala ni kơ tơngŏ. Kulli, gel gel. Syai'in, sesuatu, qadir, phŏt phŏt kuasa. Boh innallaha ne, lăm Quran jai ba ko le innallaha ala kulli syai'in qadir, boh ke. Sebiak-biak Allah ne kuasa ti gil-gil sesuatu. Oke. Ti ba empeng ba. Ba ni ka, ya ayyuha ne, jilan lagi, wahai. Ya ayyuha nan. An-nas mana ke manusia, wahai manusia. U'budu. Ngă ibadat wek phung hơ. Kơkuh wek phung hơ. Pahasa Allah wek phung hơ. U'budu nan ngă ibadat wek phung hơ. Rabbakum, pô phung hơ. Rabba nan pô. Kum nan phung hơ. Alladzi, kông. Kông pô nan khalaqakum. Khalaqa ne hụp jưng. Kum ne phung hơ. Allah hụp jưng phung hơ. Walladzina, dan gang gang, min qablikum, gang gang kông tơlâo mơ̆ng phung hơ, qablikum, tơlâo mơ̆ng phung hơ. La'allakum tattaqun, untuk pai phung hơ taqwa. La'alla ne lang le untuk. Tơ lang le harap jui, lang untuk. Lang harap ôh. Hả? Sơngkhŏm ôh. Kơ yua hai ƀing lĕ pô biă đi biă yơh. Hŏ kơ lĕ pô đaŏ ti ƀuh pô lĕ lăm ayat ơn, biă khi na la'allakum tattaqun, pô đaŏ ti ơ, pô harap lĕ hŏ taqwa ƀu jing, pô đaŏ čăp mah jing ƀơ̆ng yơh. Tapi gŭp dơgai mơ̆n jing ôh năn. Ƀuh kơ lang harap ôh ulama lĕ, Sangkiti lĕ la'alla lăm Quran lĕ tŏng pih lang lĕ untuk. La'allakum tattaqun, untuk phung hơ taqwa. Harap ôh, harap ôh. Ayat kŏt kông lang lĕ ka'anna, la'alla pơñu pui mana, ka'anna, tŏ lăm surah Syu'ara. Ya, untuk nah. Jing alladzi kông ja'ala ne ke jing. Nah, jing ja'ala jing lakum samgăp phung hơ. Untuk phung hơ jam lai. Al-arda ke al-ard. Lâo. Firasha ne ke yua kơ đăp lang năn nah. Allah jing lâo ne yua kơ chiếu lang. Ne tơ yua tôn giáo yua chiếu lang mơ̆n ne. Đăp lang. Allah jing lâo ne yua kơ đăp lang. Ƀuh čĕp. Hả? Năn bisa, tapi ti, walaupun ñu geng ñu pun sămkhăn ti iĕ pă ne, pă ne. Mơ̆ng ne tơ pă iĕ lâo năn iĕ pă biă ke. Geng mul, geng kơ, geng năn, geng bang biă. Tapi tơ pô đăm biă, iĕ lâo ne, iĕ ƀuh pă biă, čĕ sơdeng biă ne. Hŏ kăn pă yơh ngŏ ƀa ƀal iĕ năp lŏm năn ôh nah. Oke. Iĕ năp pă firash yua kơ đăp lang. Pô jing lâo ne yua kơ đăp lang. Sơnăng păng ñu pô jing lâo ne yua kơ đăp lang. Wassama pô jing lơngi năn bina'a yua kơ pơpŭng. Pơpŭng, pŭng sang kơ pŭng kĕ năn. Lơngi yua pŭng năn, pŭng sang năn. Wa anzala, pơtăn Allah pơtrŭn. Minas sama, mơ̆ng ne min, mơ̆ng lơngi mai, ma'a ia jan. Fa akhraja bihi, pô pơbiă, bi ne iĕ lĕ ba, ba sababiyah ne ne. Allah pơbiă sebab hăng ia jan năn nah. Hi năn mơ̆ng lai, bihi ne ma năn yơh năn. Allah pơtơbiă, bi ne lang lĕ sebab, ba sababiyah ne. Pô pơtơbiă sebab hăng ia jan năn. Oke. Minas samarat. Boh kĕ, boh kyâo, boh kyâo. Rizqan lakum, ji rizki lakum untuk phung hơ. Fala, lang lĕ bơ fala oleh yua năn. Jui yơh. Fala, fala oleh yua năn jui yơh. Taj'alu lillahi andada. Taj'alu phung hơ jing. Lillah andada, bŭ păm yao nă pă pô. Andada ne. Hơkĕ nuzara. Mana čĕ mơ̆ kĕ sa, čĕ mơ̆ kôh smung pô năn. Ha. Wa antum ta'lamun, sedangkan waw ne, iĕ lĕ waw hal ne, sedangkan wal hal antum ta'lamun. Phung hơ thâo lĕ pô ne hă eng mơ̆n kông hŭ hă, gơ̆ ngă, pui kơ gơ̆ ngă ibadat. Čơpă ni bloh năn čơpă mpeng hơtai. Wa in, hơkĕ wa in ne. Dan yah lai. Hŏ kăn inna ôh nah. Inna lĕ lang lĕ biă biă. In ne, in bloh mtai ne ne, wa in ne yah lai. Hŏ kăn inna ôh nah. Wi nă kơnăl yơh, kông kông yơh. Wa in yah lai. Ƀơ sĭn ji nô. Tam lĕ yah lai nah. Ƀơ sĭn ji. Wa in kuntum, nta yơh phung hơ ƀuh kĕ. Fi, dŏ tơlăm, raibin ne mana kĕ, pai bloh yơh ne. La raiba fihi nah. Yah lĕ phung hơ dŏ Să mtĭl, raiba ƀuh la raiba fi nă. Bai bloh ya ni lơ̆k ti dua ya ni. Ya lĕ phŏng tŏ să mtĭl, tŏ song sai. Mimma ni mơ̆ng hơkĭ hơkĭ. Min mơ̆ng, ma nă hơkĭ hơkĭ, mơ̆ng hơkĭ hơkĭ. Nazzalna kông kâo, Allah, hŭp tơkŭn. Ala ti ngŏ, abdina halen kâo. Anăn yơh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'tu. Khĭn yơh phŏng ba mai, fa'tu nă ba mai. Maka ba mai wĕ phŏng hơ. Bi hŏng surah, ha sa surah, min mislihi nă mơ̆ng lai ni, mislihi ni. Ha, Quran ya anăn. Thâo bi anăn nă, mislihi ni Quran ya anăn. Wad'u, dan iêu wĕ phŏng hơ. Shuhada'akum, gang gang kông dŏng phŏng hơ. Shuhada'akum anăn, gang gang kông dŏng phŏng hơ. Nă tŏ iêu nă hai mă dŏng hơ ngă Quran nă. Min dunillah, min ni kơgai. Ha, min ni mơ̆ng, duna ni kơ duni ni kơgai. Kơgai mơ̆ng pô nă, dunillah. Ing, ha kơ ing gah ni. Yah lai, ƀu tơbai mơ̆ng kơ ni phâo in, ƀu in kuntum nă yah lai. Kuntum sadiqin, yah lai phŏng hơ anăn mia biă. Ok, yah lai mda yah phŏng hơ mia biă. Fa in, fa'il. Ha, fa in ni hơkĭ ni lang ni ƀơ̆ng ni klâo ƀăng ya ni. Wa in kuntum, in kuntum sadiqin dua, fa'il ni hơkĭ ni. Yah lai. Yah lai, fa in lam taf'alu, yah lai ti tŏ ni phŏng hơ kuasa ngă ôh, ngă yau Quran ôh, wa lan taf'alu dan gah nao teh hơ, phŏng hơ ti hơ kuasa ôh gai. Nă, fa in lam taf'alu lang lai, yah lai ti tŏ ni yơh phŏng hơ kuasa ngă ôh. Wa lan taf'alu dan gah nao, gah nao kơ đeh, phŏng hơ ti hơ kuasa ngă ôh. Fattaqun nar. Khĭn yơh pơkă kơ phŏng hơ huĭ. Fattaqu nă huĭ. An-nar nă kơ, bai bloh yơh kơ ni anăn. Pui naraka. Allati lang lĕ pơ, kông. Nă, kông. Waquduha. Waqu ni kơ, yôh. Yôh waqudu nă, yôh ñu. Ha nă mơ̆ng lai ha ni. Ha nă mơ̆ng nar ni yơh, nă mơ̆ng naraka ni yơh. Quduha an-nas, manusia, wal hijarah ni kơ boh tâo. U'iddat, gang ngă mpiơh bơgai. Gang ngă mpiơh bơgai kơ anăn. U'iddat kơ, u'iddat nar nă nă. Mă nă gang ngă pui naraka, gang mpiơh bơgai pui naraka nă lil kafirin, bơgai kơ gang gang ti hô. Kơ hô kăn gang, nă gang gang kafir nă, gang gang kafir. Gang kơ pơchăng, kơ lang lĕ gang pơchăng kơ hô gang, gang pơchăng. Qamu, pơ nă qamu mă nă kơ waqafu fi amakinihim mutahayyirin. Phŏng ñu tŏ dơ̆ng ha lĕ ƀĭ phŏng ñu, ploh nă mutahayyirin ni thâo kơ nao kơ lai ôh. Sŭp mai nă nă, mia phŏng munafik nă nă, wai glai mutahayyirin ni, stê thâo kơ nao kơ lai ôh. La'allakum tattaqun, ƀuh kơ kơ lang ni ni, hô kăn lĕ đăm bai ôh ni. Litattaquhu, untuk bơgai phŏng hơ huĭ ti ñu, huĭ ti pô, bi ta'atihi, ngă pŭ taat, nă pă pô. Ja'ala, lang lĕ pơ sayyara, pơjing. Firasa, ataupun firasan lang lĕ pơ bisatan, či đăp lang. Tashulu hayatukum alaih, untuk senang pŭ het, pŭ adĭ phŏng hơ ti ngŏ kơ, ti ngŏ đăp lang ni ni. Ti tŏ pă, lŏ pă ni. Andadan ƀuh kơ, nuzara fil ibadah, phŏng hơ pơjing kơgai mơ̆ng pô anăn, mă smô kơ ŏng pô. Tŏ tơlam pŭ ngă ibadat. Ta'lamun. Phŏng hơ thâo ƀuh kơ, ta'lamun tafarrudahu bil khalq war rizq wastihqaqihi al ubudiyah. Dan phŏng hơ thâo lĕ ƀơ, hơ phŏng thâo lĕ pô ha tơeng mơ̆n kông pơjing anăn. Pô ha tơeng mơ̆n kông pơjing manusia, pơjing binatang, pơjing makhluk tŏng pih ni. Ploh pô ha tơeng mơ̆n kông bơgai rizki ni. Ploh pô ha tơeng mơ̆n kông hô hă bơgai kơ gang ngă ibadat. La raibin, ha kơ raibin ni syakkin ni, să mtĭl. Min mislihi, lang lĕ kơ yau ñu ni tumathilu suratan minhu. Ngă ha sa surah yau Quran nă, minhu ni Quran. Shuhada'akum lang lĕ pơ a'wanukum, gang gang kông dŏng phŏng hơ, alladzina yashhaduna lakum. Gang gang kông dŏng hơ, kông phŏng ñu ngă saksi bơgai phŏng hơ. Lan taf'alu, phŏng hơ ti hơ kuasa ngă ôh. Mustaqbalan, ti pên kơ nao teh, ƀuh kơ. Waquduha ni ha kơ hatabuha, yôh ñu, mă nă yôh pui naraka anăn, u'iddat, ha kơ u'iddat ni, huyyi'at, gang ngă mpiơh bơgai. Nă, gang ngă mpiơh bơgai. Huyyi'at. Ha. Trưng ngă pia bai. Trưng jơlang tui čăm. Nah, lăng ayat. Lăng ni bloh ka. Nah, ia jơlang ni sơnăng păng ni. Ia nah, trưng tơlơi čĕ lĕ tơlơi hŭk kăn lăng Quran ôh. Tơlơi lăng makna Quran mơ̆n. Nah, jơlang ia pơk thâo păng. Ia lĕ jơlang Quran nah jing ôh. Kăn pơi lăng Quran, Quran lăng jing ôh. Jơlang makna pơi ñu păng ha sŏ, ha lơgeh păng nah nah. Ia nah, masaluhum kamasalil lazi istauqada nara, falamma adaat ma haulahu zahaballahu binurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Ia nah. Lăng lĕ ayat 17, gơ̆ng gao phung munafik anăn. Mơkăn ni či lĕ masaluhum pŭ păm yao phung ñu ƀuh kơ. Thâo păng ôh lăng anăn nah. Biă kơ. Jing jơlang sơnăng păng, gơ̆ng gao phung munafik anăn, yua kơ gơ̆ng gao kông, yua kơ gơ̆ng gao gang kông pơtŏk pui ti wăk tôm lăm sŭp. Ôkê, gơ̆ng gao phung munafik anăn, yua kơ gơ̆ng gao gang kông pơtŏk pui ti wăk tôm lăm kông sŭp. Ni, tŏk pui ni, ƀuh kơ. Hai pin lai pui anăn dah wil tơm tơ phung ñu. Ni. Pui ni dah wil tơm tơ phung ñu. Allah ngă brơi cahya pui anăn mơdăm bơ̆. Ni, zahaballahu binurihim ni. Tơbloh Allah klă lui phung ñu, phung hai, phung munafik anăn, dŏ tơlăm sŭp, phung ñu ti hŭ ôh ia ƀuh. Nah, ñu lơgeh păng ƀuh kơ, gơ̆ng gao phung munafik anăn, yua kơ gơ̆ng gao gang kông pơtŏk pui ti wăk tôm lăm kông sŭp, hai pin lai pui anăn dah wil tơm tơ phung ñu, Allah ngă brơi cahya pui anăn mơdăm bơ̆. Tơbloh Allah lui klă phung ñu, phung munafik anăn, dŏ tơlăm sŭp, phung ñu ti hŭ ôh ia ƀuh. Ni, summun bukmun umyun fahum la yarjiun. Lăng ñu laĭ. Ôkê. Hŏ phung ñu ôh, tapi lăm lăng, lăm kơ ih dah lăng ia tơni yơh, ta takdir. Phung munafik anăn tơngoh. Phung ñu anăn kơmlo. Phung ñu anăn sŭp mơta. Oleh yua anăn phung ñu, phung munafik anăn, ti hŭ ôh tơlăp nao mơ̆ng iman jing. Ôkê. Jing či lĕ tơngoh. Kơ tơngoh kơmlo sŭp phung ñu hŭ tơlăp. Tơpă thâo păng. Nah, tơ̆ng jơlang lĕ phung munafik anăn, tơngoh, phung ñu kơmlo, phung ñu sŭp mơta, oleh yua anăn phung ñu ti hŭ tơlăp nao mơ̆ng iman jing ôh. Nah, au kasayyibin, ayat ni, ayat 39, au kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadharal maut, wallahu muhitun bil kafirin. Lăng lĕ, atâo gơ̆ng gao phung munafik kơ gai gai anăn. Krăm kơ ni nah phung munafik ti sa nah. Ni munafik ti dua ni. Ôkê. Jing ayat Quran ñu hŭ ni ôh, jing jơlang makna ñu jun păng. Atâo gơ̆ng gao phung munafik kơ gai gai anăn, krăm ti dua ni. Krăm ti sa ni yua kơ gang kông tŏk pui, ti wăk tôm lăm, ôkê. Jing krăm munafik ti dua ni yua kơ gang, yua kơ ia jan. Gơ̆ng gao phung ñu yua kơ ia jan. Nah, ƀuh kơ, au kasayyibin anăn, atâo gơ̆ng gao phung munafik kơ gai gai anăn, yua kơ ia jan, kông lĕ mai mơngŏ lơngĭ mai ti wăk tôm lăm kông sŭp. Ôkê, kông mơta gŭm ta kla ni. Kông ngă brơi phung ñu, phung munafik anăn, mơ̆ jŭng jŭng čơnao tơngen phung ñu, čŏk lĕ păng tơñơ tơñơ phung ñu wơ̆. Ôkê. Sebab hŏng hơmĭt săp čơla anăn. Hă? Čơla anăn. Kơ yua lĕ hŭi ti mơtai. Săp, săp. Hai pin săp krưm ñu hŭi ñu mơ̆ tơngen čŏk ñu. Hai săp čơkla ni, săp ni. Săp čơkla ni. Kơ yua kơ jing čŏk tơngen nă, kơ yua lĕ hŭi ti mơtai. Hadharal maut kơ ni nah, hadharal maut. Dan Allah anăn pơbinasa phung kafir anăn. Jing phung munafik ti dua anăn. Ôkê. Yakadul barqu, biă jung ayat jơlang lĕ ƀuh, yakadul barqu yakhtafu absarahum, kullama adha'a lahum mashaw fihi, wa idha adhlama alaihim qamu, walau sya'allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, innallaha ala kulli syai'in qadir. Lăng lĕ čơla anăn, mơjĕ tê čhap bŭ yơ̆ phung ñu. Bŭ yơ̆ nah, mta yơh anăn. Mơna čơla anăn, mơjĕ tê čhap bŭ yơ̆ phung ñu, phung hai, phung munafik anăn. Gel găn ƀăng kông čơla anăn hŭ dah, phung ñu anăn kơ hŭ kơbă ti tŏ dah anăn. Ƀuh kơ? Masyau fihi ni ya. Dan apabila čơlan anăn sŭp bơ, čơlan ñu dah bloh ñu sŭp bơ anei ni. Phung ñu dŏ dơ̆ng ha lĕ bi wơr glai. Thâo kơna klei ôh sŭp anăn. Ƀuh. Dan Allah, dan yah la Allah khĭn, tăn tô Allah suă mơ̆ ƀŭ păng dan ƀŭ iĕ phung ñu. Phung hai, phung ñu anăn phung hai. Phung munafik anăn tơdah biă phung munafik anei ni. Sbiă biă Allah anăn phŏt phŏt kuasa ti ngŏ gel gel so so tô. Snăn mơ̆n rai ha. Ha, tơgŏm anăn ha sa surah Baqarah bloh anei. Tu ya. Tu ya ya. Ôkê. Ya ayyuhan nasu'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni, wahai manusia, ngă ibadat wĕ phung hư nao pă pô phung hư. Kông ñu, ñu anei hai, Allah anei ya. Kông ñu hŏ pơjing phung hư. Dan ñu hai, Allah anăn hŏ pơjing gang gang kông tlâo mơ̆ng phung hư. Untuk brei phung hư taqwa. Nah, ni, yap. Pô phung hư ni, kông ñu hŏ pơjing phung hư, dan pô anăn ñu hŏ pơjing gang kông tlâo mơ̆ng phung hư, untuk brei phung hư taqwa. Allazi ja'ala lakumul arda firasya was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Makna ñu ni. Wah bi ni tơlơi jơlang makna Quran. Allazi ni kông mĭn. Čem ni jơlang snăn păng mơ̆ng ƀuh lĕ. Allah anăn yơh pô kông pơjing hlô, ƀuh kơ. Allah anăn yơh pô kông pơjing hlô, pơjing pơđăp lang, ƀuh kơ. Yang anei yơh lĕ ñu kông pơjing nao pă thâo păng ôh, ƀuh kơ. Thâo păng ôh. Jing tơlang lăng makna mơ̆n. Lăng makna plơi thâo păng yơh lĕ jơlang pă tui kơ ih dah nao lĕ thâo păng ôh, jing bi ni jơlang lĕ. Allazi ni pô ƀơ̆ng yơh bi ni ni. Ƀuh kơ, jing jơlang Allah. Allah anăn yơh pô kông pơjing hlô, pơjing pơđăp lang. Ƀuh kơ, ni, pơđăp lang ni. Dan pơjing lơngit anăn ngă jing pơpŭng. Lơngit anăn yơh kơpŭng, ƀuh kơ. Dan Allah pơtrŭn ia jan mơ̆ng mơngŏ lơngit mai. Ni, wa anzala minas sama ni. Tơbloh Allah hŏ pơtơbiă, akhraja ni hŏ pơtơbiă jơnih jơnih boh kyâo sebab hŏng ia jan anăn. Ngă jing rizki untuk phung hư. Jing boh kyâo mă rizki untuk phung hư. Oleh yua anăn ni ni. Fala ni oleh yua anăn ya ni. Oleh yua anăn. Jua yơh phung hư ngă syirik hŏng Allah pă ha sa ha sa pơka. Tơmơ̆ gĭ gĭ mă ngă smô Allah jui. Nah, sedangkan kông jơlĕ wal hal, nah, wal hal, sedangkan phung hư thâo. Nah, sedangkan phung hư thâo. Ni ayat. Ha sa ayat ni bi hala ya. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim min mislihi wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Makna ñu lĕ, dan yah lač phung hư, wahai gang gang kông kơmlah ni. Ayat ni mjai mơ̆ng gang gang kông kơmlah mơ̆n. Gang iman ya mjai kơ gơ̆. Ƀuh kơ. Dan yah lač ƀuh phung hư ni, bi ni yah lač tơlơi yah lač phung hư, plơi tơi hŏ khan hai ôh ƀu thâo păng. Thâo kơ hư ni ha, sơmđai nao mơ̆ng hai, ƀuh kơ. Jing ayat ni khĭn sơmđai nao mơ̆ng gang Islam ôh ni. Sơmđai nao gang čăng, nao gang musyrikin ni nah. Dan yah lač phung hư, wahai gang gang kông čăng. Dŏ să mơdĭl hŏng Quran, kông kâo Allah hŏ pơtrŭn ñu mai brei kơ ha lĭn kâo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka brei phung hư ba mai wĕ ha sa surah yâo kâo hŏng Quran ni. Dan lăk kâo dŏng wĕ phung hư, hŏng gang gang kông hŏ kuasa dŏng phung hư, kơ gai mơ̆ng Allah. Yah lač mơda yơh phung hư či gang gang kông mjai biă. Ayat akhir ni, bi hala ya ni. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah u'iddat lil kafirin. Fa in li, maka yah lač phung hư, wahai gang gang kông čăng. Phung hư ni, yơh gang čăng gơ̆. Ôkê, ayat ni mjai sơmđai nao mơ̆ng gang Islam ôh. Mjai sơmđai nao gang kông čăng. Maka yah lač phung hư, wahai gang gang kông kơmlah. Ti hŏ ngă jing ôh, ti tŏ ni. Ti hŏ ngă kơ jing ôh anăn. Ti hŏ ngă Quran jing ôh, ti tŏ ni. Dan phung hư ti hŏ ôh kuasa ngă jing ti pin kah nao teh. Maka huĭ wĕ phung hư pă pui neraka kông iuh ñu anăn mơ̆ng gup manusia dan boh pơtâo. Kông gang hŏ kơmiu ñu mpiơh. Gang anei hơkĕ bi ni ni, Allah ya ni. Đen wao bi ni. Gang bi ni ni. Kông Allah hŏ kơmiu ñu. Miu ñu ne mong hai. Ne ka ne ye ni. Na. Jeh la hu ne ka o thâo păng o gang kông miu ñu, thâo ka ñu ne mong lai. Na, kông Allah ne hu miu ñu, miu ne ka nan, bgai ka gang kông kafir. Na, jing tê hala ye. Na ne. Tê phao ka. Tem ne. Salah bang si, bang si dah phao phai, dah tua gai blok khen thao, boh Quran, boh jing. Salah tam tem. Ye na, habang tê ba kani la wa ne haki dan. Kông kông ye boh ke. Bashiri. Bashiri ne haki pas khan sbai we. Bashiri wa bashiri. Dan, pas sbai, khan sbai we. Allazina ke gang kông na. Pas sbai na we gang kông allazina. Amanu kông phong ñu hu iman. Amanu phong ñu hu iman. Wa amilu dan phong ñu ngă. As-salihat ngă salihat ngă amal saleh. Anna. Biă biă. Lahum haki. Samgap phong ñu. La nan samgap. Hum nan phong ñu. Na, lakum, la nan, haki. Samgap, kum nan phong hư. Anna lahum samgap phong ñu, untuk phong ñu nan, jannatin surga, surga, tajri, đuaĭ, đuaĭ, min tahtiha, mla. Ha han, mang na mong surga ni ye ni ha ni. Jannati. Min na, mơ̆ng, tahti, tahta na ke, tahti nan, kala ha nan, ñu, ñu na mong surga ni ye. Anhar na ke, anhar. Krong, krong. Krong, krong. Krong, krong ke. Pô tơ la ia krong đuaĭ surga, ia krong ke, nư đen mĕt ke. Pă ia krong tơ lam Quran na. Ia krong ti sa, ia krong ia sau, ia krong lăk, ia krong ia, hŏng ia krong ia ni. Lŏ tơ lam surah ke, ani surah. Ha, pă krong. Kông tê tơ lang lĕ, ta ia krong đuaĭ mla ñu na pă, krong ia, krong ia ni, krong ia sau, krong lăk. Kơ yua lĕ, kơ akhirat tơ surga đe, lăk pi haram ye. Ôkê, tơ surga nan na. Kullama, kullama pă bloh ye kani ni. Kullama adaa kani na. Kullama adaat na. Ôkê. Gel ƀăng, gel ƀăng. Ruziqu, gang pai rizki pai ka phong ñu. Minha, ha, na mong lai ni. Ha, ha. Ha, tơm lŏ ha ni, bini đe khen thao ni. Ha ni na mong lai ni, ñu ni. Mơ̆ng ñu na mong lai. Ha ni na mong jannat ni ye ni. Gel ƀăng kông pai rizki ka phong ñu mơ̆ng surga. Minha na min ke. Min jannah na ye na. Min samarah, mơ̆ng ke, mơ̆ng boh kyâo. Rizqan, qalu phong ñu laĭ. Na phong tŏm surga na laĭ. Hadzal ladzi ruziqna min qabl. Ni yơh rizki kông gang hup gai ka phong ka ƀơ̆ng tŏ mơ̆ng tlao tê. Tŏm dunia na yau gạo gai. Na ulama laĭ rizki tŏm dunia hăng surga yau gạo. Tapi bơngi ñu čŏng gạo. Ha, ôi ta hâo boh pơo tŏm dunia đe hâo. Lam surga ka boh pơo gai. Tapi bơngi yau gạo. Ngăn yau gạo. Tapi rôh jet čŏng tê gạo. Ha, ngăn yau gạo čŏng tê gạo. Ôi ta hâo mnuih kơmai tŏm lam dunia, tŏm lam surga kơ mta bidadari gai ƀôh gai. Tapi sem čŏng gạo ƀôh gai. Ha, sem bơna čŏng gạo. Chứng minh ni ke, qablu ni ke, tlao tê, dunia tê. Wa dan gang, utu, gang pai mai pai phong ñu. Utu bihi ni ke, hi na mong lai ni. Wa utu bihi ni, hi na mong lai gak ni. Tuah bini na, ui, ini สำคัญ lŏ ni. Tê ni ni tuah, ya lĕ, kalimah na, na pah Quran senang. Tê ni ni pah hawa ni, tuah ƀôh ni. Kĭ na yap tuah kitab gharib Quran, Quran ƀôh, tuah yap tuah kitab i'rab Quran mơ̆ng tuah mi ni. Hu na mong lai rizki ni ni. Ôkê. Makna ñu dan ga pa rizki ni, bihi ni, pa rizki mai. Mutasyabiha, ploh rizki na yau yau gạo. Boh kyâo yau yau gạo, tapi màu sa ñu čŏng gạo, yua tơ kham kani. Mutasyabiha na ke yau gạo. Wa lahum dan samgap phong ñu. La, lahum na samgap phong ñu. Fiha na mong lai gak ni. Ha, fil jannah na na. Na na ba het tơ ba păng, ta păng dhamir ni, ta păng čơmah ya Quran na. Ti sa ta păng kalimah gharib, kalimah kơđah, ti dua ta păng dhamir gak. Yơh lĕ păng thâo păng kalimah gharib Quran yơh, kalimah kđah yơh 17 mir yơh thâo kơna mơ̆ng lai ôh, kâo thâo păng ôh. Ôkê, dan săm găp phŏng ñu, fiha, dŏ lăm surga anăn, azwajun. Tiŭ, tiŭ, bida, bida rah ri yơh anei. Thâo păng bida rah ri anei, tăm ih bida rah ri anăn. Tiŭ, tiŭ, mutahharah. Tiŭ, tiŭ, sem bơna yơh, hơčih saat gơ̆. Hơčih saat anei mơ̆ najis dunia anei hâo ôh, hâo na yun tơai, hâo haid, hâo nifas, hâo gĭ ôh. Hâo ôh. Sem bơna yơh, hơčih saat gơ̆. Nah. Wa hum, dan phŏng ñu anăn, hum anăn, dŏ lăm surga anăn, fiha, dŏ lăm, ha anăn mơ̆ lĕ gơ̆ surga anăn, khalidun, dŏ kơkăl dŏ lăm surga anei ƀơ̆ng yơh. Nah, jơlan Quran anei bloh kah, yang anei. Inna, lăng lĕ ƀơ anei, kông kông gơ̆ yơh ƀơ anei. Hă? Hrơi hă? Hă, sơbiă biă. Allah, la, tim ta ôh. La nah, ƀuh la yarji'un kơ anei nah. Tim ta ôh, yastahyi, sơbiă biă Allah anăn, tim ta ôh mlâo, yastahyi anăn mlâo. Innallaha la yastahyi, sơbiă biă Allah anăn tim ta ôh mlâo. An yadriba, ngă. Yơh, la tong, tapi ƀing anei la lĕ ngă yơh. Ôh, la lĕ ngă, hai ƀing lĕ yadriba masalan la lĕ ngă yơh. Darabtu misalan, kâo ngă misal anăn, nah. Hă? Jing kâo yơh thâo kơ̆n lĕ kâo tong misal ôh nah. Ngă masalan ngă ƀŭ pă myâo anăn, nah. Allah anăn ti hŏ mlâo ôh mơ̆ng ngă ƀŭ pă myâo. Ma hơgĕ hơgĕ ba'udah. Hơgĕ ba'udah anei? Jơmŭ, ba'udah. Jơmŭ, jơmŭ kĕ tơlơi anei. Jơmŭ. Allah ti hŏ mlâo ôh ngă ƀŭ pă myâo, ma ba'udah, samơ̆ ta ƀŭ pă myâo anăn, đơ jơmŭ kơ đeh. Sĭt jing jơmŭ kơ đeh. Fama fauqaha, ataupun pŏng jing kơ jơmŭ kơ đeh. Fama fauqaha anei bơngŏ. Fauqa anei bơngŏ anăn, nah. Ha anăn mơ̆ng lai? Ha anăn mơ̆ng jơmŭ anăn. Hâo anăn ha. Allah ti hŏ mlâo ôh mơ̆ng ƀŭ kơ ngă, Allah ti hŏ mlâo ôh mơ̆ng ngă ƀŭ pă myâo. Walaupun sĭt đơ jơmŭ kơ đeh. Ataupun pŏng jing jơmŭ kơ đeh. Fa ammal ladzi, adapun anei, fa amma la lĕ adapun. Ataupun walaupun, adapun nah, adapun. Čăm lĕ adapun anei, lĕ tui Melayu anăn. Adapun, fa amma. Fa ammal ladzi, gang gang kông amanu, gang gang kông phŏng ñu huĭ iman. Fa ya'lamun, phŏng ñu thâo. Nah, fa ya'lamun. Annahu. Hu anăn mơ̆ng lai anei, annahu, anna anăn mơ̆ng hơgĕ. Hrơi ha anăn mơ̆ng hơgĕ, annahu anăn. Nah, sơbiă biă. Hu. Hu, ñu anăn mơ̆ng lai, ñu, yơh, yơh. Hu anăn mơ̆ng lai. Hă, hu anăn mơ̆ng lai. La. Fa ya'lam. Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu. Sơbiă biă hă, adapun gang gang kông iman, phŏng ñu thâo lač annahu. Annahu anei nao mơ̆ng masalan anei. Phŏng ñu thâo lač, ƀŭ pă myâo anăn, al-haq, biă, ôkê. Min rabbihim. Ƀŭ pă myâo anăn, biă mai mơ̆ng pô phŏng ñu. Haq, al-haq anăn biă. Jing hu anei kơ nao mơ̆ng lai? Lăp ôh yăm mlâo. Hă, yăm lăp kơ. Jing annahu nao mơ̆ng lai anei? Nao mơ̆ng masalan anei. Gang gang kông iman phŏng ñu thâo lĕ ƀŭ pă myâo anăn biă. Min mơ̆ng rabbihim. Rabb anăn mơ̆ng hơgĕ? Pô. Him. Pô phŏng ñu ƀuh kơ. Hrơi hă či thâo păng kơ yơh kơ anăn. Ôkê. Wa ammal ladzina kafaru, dan adapun gang gang kông anei. Kafaru hơgĕ? Gang kafir. Čăng. Fa yaqulun, phŏng ñu lač. Phŏng čăng anăn. Madza aradallahu bihadza masala. Maksud kơ Allah mơ̆ jơmŭ mơ̆ ngă ƀŭ pă myâo anei. Anei, bihadza anei, hŏng masala anei. Yudillu bihi, maka Allah ngă pơsơ̆. Ngă pơsơsat, bihi anei gơ̆ anei. Nao mơ̆ng lai gơ̆ anei? Hă, alui. Hă, masal gơ̆. Maka Allah ngă pơsơ̆. Bi anei, ba anei, lăng lĕ sebab anei. Allah ngă pơsơ̆ sebab hŏng masal kơ anei anăn, masalan kơ anei anăn. Ƀuh dah yudillu bihi, Allah ngă pơsơ̆ sebab hŏng kơ masal kơ anei anăn, katsiran, lu lu. Wa yahdi, dan Allah hŏ pai hidayah, bihi, sebab. Ba anei ba sababiyah, hi nao mơ̆ng lai gơ̆? Misal kơ anei anăn gơ̆ anăn, masal kơ anei gơ̆ anăn. Katsira, mana hŏng ƀŭ pă myâo anei yơh, Allah ngă pơsơsat lu gơ̆, ploh ta anăn, hŏng ƀŭ pă myâo anăn gơ̆, Allah hidayah lu gơ̆. Wa ma yudillu bihi, dan Allah ti, wa ma anai kơ ti mda o nă. Nă. Ya pơ lĕ či thâo lĕ ma anai, ma mda o ha ta ƀon ma, ma ha kơ, kơ. Kơ yua ñu mda illa tŏ kơ tŏ anai, anai, anai. Ti mda o melainkan, ƀôh kơ? Ƀôh kơ? Snăn păng ñu. Wa ma yudillu, dan Allah ti hôm mda ong pasesat bihi nă mơ̆ng lai gơ̆ anai. Sebab mơ̆ng misal kơ anai anăn, illal fasiqin, melainkan gang-gang kông fasik. Nă, gang-gang kông fasik. Gang kông fasik ñu mda dua. Esa ti lai lăm tafsir, ti sa nă fasik. Tơbiă mơ̆ng Islam mơ̆ng yơh. Tơbiă jơlan lĕ fasik. Tơbiă Islam bi anai anai, bi anai anai. Illal fasiqin anai, illal kafirin mơ̆ng yơh anai. Ha sa fasik gơ̆ anăn, fasik ƀơ̆ng iâu lĕ gang Islam fasik anăn. Lăm surah Hujurat Allah laĭ, "Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqum binaba'in." Gang anai fasik tapi Islam mơ̆n. Ƀôh ulama khilaf kơ adakah gang fasik ñu ngă măm tơgai či sơmyang tui sah kơ sa o nă. Ñu nă Islam mơ̆n, tapi ñu fasik. Ha sa fasik nă tơbiă mơ̆ng Islam, ha sa fasik anăn ñu tơbiă mơ̆ng iman mơ̆n, tapi Islam ñu dŏ. Dan ñu nă, ti sa lĕ fasik kơ sa, ha bi anai fasik ñu tơbiă mơ̆ng iman, ñu nă gang Islam dŏ mơ̆n. Kơ anai ñu ngă dosa. Ƀôh kơ? Ñu ngă măm khilaf ulama, nơ̆ng ulama lĕ tui sah, nơ̆ng ulama lĕ tui sah o. Nơ̆ng ulama lĕ tui sah kơ yua lĕ Hajjaj Saqafi, kơ tŏm tah yap tŏ gang ƀôh kơ. Tĭng ulama mơ̆ hujah anăn ñu lĕ tui gang fasik sơmyang sah anăn. Nơ̆ng ulama lĕ sah o. Sơmkăn bi tơ khăn khan bi anai dalam Quran, ƀôh tơlơi iâu lĕ fasik, fasik ti sa anăn, iâu fasik ti sa anai anai bi anai lăng ƀôh kơ. Al-kharijin an ta'atillah. Kơ ñu tơbiă mơ̆ng taat pô mơ̆n. Ha sa gơ̆ anăn ñu tơbiă mơ̆ng Islam mơ̆ng yơh. Ha sa gơ̆ iâu fasik ti dua anai, Allah lĕ fasiqun lăm Quran anai fasik mơ̆ng yơh. Tơbiă mơ̆ng Quran mơ̆ng, tơbiă mơ̆ng Islam mơ̆ng yơh. Ti sa nă fasik tơbiă mơ̆ng taat, dŏ Islam dŏ mơ̆n. Ti dua fasik nă tơbiă mơ̆ng kơ, tơbiă mơ̆ng ugama mơ̆ng yơh. Jing ayat anai anai. Lui mơ̆ng yơh anai, bi anai anai. Bi anai ayat anai anai sơmda nă tơngŏ kafir mơ̆ng yơh. Anai jing tafsir Sa'diyah kơ sơmda nă tơngŏ kafir mơ̆ng yơh anai. Allah ti hôm pasesat melainkan gang-gang kông kafirin mơ̆ng yơh. Ƀôh kơ? Gang iman, gang Islam pô lĕ pă ngă pasesat. Alladzina, hai ƀôh kơ? Anai, yơh pô, yơh gang ƀu ngă phung ñu anai. Hai fasik bi anai anai. Alladzina yanquduna ahdallah, gang-gang kông ñu ngă pơpơtăl janji Allah. Allah pơđai ñu iman hŏng Quran, ñu kơ iman o, Allah pơđai ñu iman hŏng Nabi, ñu tui o, Allah pơđai ñu ngă ibadat nao pơ Allah phung ñu ngă o. Ƀôh ñu pơtăl lŏng bi anăn, thâo jing kơ Islam gơ̆, ƀôh kơ? Anai, nă bi anai sơmda illal kafirin, illal fasiqin, anai phung kơ illal kafirin anai. Hai phung ñu anăn, alladzina, gang-gang kông yanquduna, ha kơ yanqudu, pơtăl. Ngă bi khut, ahdallah janji, ahda nă janji Allah. Gang kông ngă bi khut janji Allah, min ba'di hơdai mơ̆ng, min ba'di anăn hơdai mơ̆ng, mitsaqih hơdai mơ̆ng Allah pơkhăng janji anăn. Nă hơdai mơ̆ng Allah pơkhăng ƀŭ janji anăn. Hasil kơ tơkai kăn lăng tui agăp tŏ mpeng mpeng anai, hasiah anai. Wa yaqta'un, dan phung ñu pơkloh. Pơkloh nă, nă. Pơkloh. Ma hơgĕ amara. Allah hơgĕ amara. Pơđaŏ. Kông Allah pơđaŏ ƀai ngă. Ƀôh, pơđaŏ ƀai ngă. Allah pơđaŏ ƀai gĕ ayyusala. Bihi anai gĕ. Anai gĕ. Hi anai nao mơ̆ng lai bihi anai. Lui tŏ ƀôh gĕ. Ma, phung pơkloh hơgĕ Allah pơđaŏ. Đaŏ gĕ anai. Hi anai, silaturahim anai. Anai, gak pilih silaturahim anai, silaturahim anai. Phung ñu pơkloh silaturahim kông Allah pơđaŏ ƀai, Allah pơđaŏ ƀai găm rahim ôh. Jing phung ñu pơkloh. Ma amarallah bihi anai ƀôh, ayyusala, Allah pơđaŏ phung ñu găm anai. Găm gĕ, găm silaturahim anai. Wa yufsiduna fil ard. Wa yufsidun, dan phung ñu ngă gĕ. 40 yơh anai. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ard anai. Hă, apa sih? Hă? Pabinasa ngă, pabinasa. Ngă khut, binasa tơngŏ ƀâo lŭ, fil ard, fi dalam, ard ƀâo lŭ. Ulaika, phung kông hô sifat yơh anai yơh. Hai, ñu pơtăl janji Allah. Ñu pơkloh gĭ Allah pơdai ñu ngă, ñu pơbinasa pô, ulaika phung ñu anăn yơh anăn. Phung kơ hŭ sifat yơh anăn yơh anăn. Humul khasirun kông khat anăn. Gang gang kông khat tơl dunia dan akhirat. Čĭ pia. Kaifa, lăng lĕ bơ kaifa. Hafizi, kaifa, ƀuh jơlah kaifa haluk kơ anăn. Yua hơbâo. Yua hơbâo. Kaifa takfuruna billah. Ƀuh anăn kalimah takfurun anei fi'il mudhari'. Kafaru fi'il madi. Yua hơbâo phung hư kafir hŏng Allah. Ôkê. Yua hơbâo phung hư kafir Allah. Wa kuntum amwatan. Dan mơdai phung hư anei amwatan. Mơtai ka jơ̆ng ôh soh mơ̆ng tlâo dih. Tơ ka đih pui ka jơ̆ng mlai. Mơ̆n mơtai anei ka jơ̆ng ôh soh. Plŏ nao fa ahyakum, plŏ pô jơ̆ng phung hư mai. Tơm dunia anei anei. Fa ahyakum, pô pơhơdip phung hư. Summa yumitukum, hơdai mơ̆ng Allah ngă gĭ, ngă pơ phung hư mơtai bơ. Summa yuhyikum, hơdai mơ̆ng anăn Allah ngă pơ phung hư hơdip gŭ ƀăng gai. Summa gĭ, summa anei. Hă? Hơdai mơ̆ng anăn. Yuhyikum, Allah pơhơdip phung hư bơ. Summa hơdai mơ̆ng anăn ilaihi, nao mơ̆ng lai anei. Nao mơ̆ng pô anăn. Anăn ƀuh lăng khan tơm ilaihi turja'un, phung hư kăn tơlŏp nao tŏng Allah tŏng pih. Ôkê. Huwallah, huwallah, huwa anei gĭ lăng lĕ bơ. Ñu. Allah yơh anei. Yơh lĕ lăng bi tơjmah bơ, ƀŏ pre bơ lĕ lăng Allah mơ̆ng yơh. Lăng lĕ ñu kông jơ̆ng gĭ gai. Jơlah lĕ Allah yơh hŭp jơ̆ng yơh sơnăng ƀăng jêng ôh, kông kông yơh ƀuh gĭ. Hơi mơ̆ tui tơ lĕ, yua gĭ bi anei huwa nao lăng Allah. Kơ yua lĕ tơ hŭp kơ lăng ma'na, lăng Quran ôh, lăng ma'na Quran. Huwa anei ñu, Allah yơh anei. Allazi kông, khalaqa, gĭ khalaqa. Jơ̆ng, anăn hâo yơh anăn ƀuh gĭ. Min syarri ma khalaq ƀuh gĭ, jơlah min syarri ma khalaq. Jơ̆ng yơh anăn. Lakum lăng lĕ gĭ, lakum lahum, jơlah. Samrăp phung hư. Ataupun apa phung hư, samrăp phung hư yua găp anăn. Ma fil ard, Allah yua hŭp jơ̆ng, lakum samrăp phung hư, ma hơgĭ hơgĭ, fi dơlăm, al ard, ti ngŏ lŏ anei. Jami'a tŏng pih, Allah jơ̆ng lăm lŏ anei. Binatang phung kyâo, ya tơsei, ya kông, tŏng pih anăn jơ̆ng lăm ƀai manusia anei yơh anei. Tŏng pih. Summa hơdai mơ̆ng anăn, hơgĭ hơdai, summa hơdai mơ̆ng anăn. Istawa. Istawa hơgĭ qasada, săm đao, pơmŏng nao, anăn. Anăn, săm đao ataupun pơmŏng nao. Ilas sama, ila anei gĭ. Pă, sama, lơngĭ. Ơ, thâo bi anăn. Sama jĕ tơm jĕ ƀăng yơh anei. Fasawwahunna. Hơgĭ mơ̆ng fasawwa, pơsmâo. Tapi bi anei jơlah jơ̆ng. Jơ̆ng anăn. Allah pơmŏng nao ngŏ lơngĭ dih, fasawwahun, pô jơ̆ng lơngĭ anăn. Hun anei gĭ anei. Nao mơ̆ng lai, ăn wi. Thâo, hun anei nao mơ̆ng lai, fasawwahun, phung, pô jơ̆ng phung ñu, jơ̆ng ñu anei, nao mơ̆ng lai anei. Sămkhăn lŏ bi anei anăn. Tui hơsĕ điă anei, lŏp anei kơ hŏ yơh ƀuh. Lŏp ayat anei. Hŏ lui yơh ƀuh. Nao mơ̆ng lai. Yơh anei huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, summa istawa ilas sama fasawwahunna. Nao mơ̆ng lai. Nah, jami'. Jami' muzakkar ƀăn hunna anei, muannas anei. Sama. Mumtaz anei, anei sama anei. Pô pơmŏng, pô săm đao, pô pơmŏng nao mơ̆ng gĭ mơ̆ng lơngĭ, pô jơ̆ng lơngĭ anăn, sab'a samawat, tơjuh tal, ƀuh gĭ. Ôkê. Anei sămkhăn lĕ lĕ pă tơmit, pih sămkhăn yơh. Thâo, yua anei tơ pă, tơjmah kơ găn lĕ ñu, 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 thâo păng ôh. Yua gĭ. Ñu hư thâo kơ nao mơ̆ng lai ôh. Kŭm plŏk kŭm tơmit kơ đen na tuah. Na tuah, ƀuh gĭ. Anăn lĕ khan lĕ sămkhăn tơmit anei. Hơdai anăn pô pă jơ̆ng lơngĭ anăn tơjuh tal. Wa huwa anei hai, Allah anăn. Bi kulli syai'in alim. Allah anăn thâo gĭl gĭn sesuatu ƀơ̆ng yơh. Phŏt phŏt thâo, dan Allah anăn phŏt phŏt thâo, alim anei lăng lĕ phŏt phŏt thâo. Wa huwa anei bi kulli syai'in qadir. Ƀuh lĕ, lăm Quran kơ, innallaha ala kulli syai'in qadir. Wa huwa bi kulli syai'in alim. Sama muannas. Muannas, sama muannas. Yua kalimah bahasa Arab ñu, yua kalimah muzakkar muannas, yua kalimah nar. Nar anăn muzakkar kơ muannas kơ đao dua. Yua kơ mal gĭ anăn. Đa lĕ haza malun, hazihi malun, thâo yua kơ. Fasawwahunna anei, sama. Tĭng kơ pai mpeng hơsĕt anei, mpeng anei kơ pai ôh anei. Wa basyir. Hơgĭ wa basyir anei, khan wĕ, khan sơbai wĕ anei, akhbirhum. Khan wĕ hơ, wahai Muhammad, khan sa ƀai wĕ, akhbirhum. Bima, hŏng hơgĕ gĕ, yasurruhum, ngă ƀai phung ñu sa ƀai. Mơ̆ gĕ, min tahtiha, mla ñu, mla gĕ, min tahti qusur. Qusur anăn gĕ wăng wăng, sang villa villa tŏm sŭt ka anăn. Qusur anăn gĕ wăng wăng. Ataupun sang villa villa gĕ anăn. Al jannat, bưn bưn nă. Al aliyat, kông glông glông. Nă. Wa ashjaruha zalilah, plŏ phŭn kyâo, phŭn kyâo lăm sŭt ka anăn, zalilah, lui. Min qabl, hơgĕ min qabl anăn klang kơ anei. Fid dunya, tlâo dih, tŏm dunya anăn. Mutashabihan, yâo kâo. Lăng lĕ pơ anei, wajadu ta'man jadidan, mơ̆ gĕ, phung ñu mâo sa ƀơ̆ng makanan anăn. Thâo, mâo sa thâo. Mungkin mâo sa tlâo anăn, boh ŏ yâo kâo, tapi mâo sa čŏng kâo. Wa in tashabaha ma'a sabiqihi. Walaupun boh kyâo ñu yâo kâo kơ dih, tŏm dunya kơ dih, tapi boh kyâo sŭt ka anăn, ruh jiêt ñu čŏng dih kâo. Wa lahum azwajun mutahharah, ri lam bơ mutahharah kơ anei anăn, yơh anei. Hơčih sơat minad danas, mơ̆k gi, mơ̆k plăk. Al hissi, yâo kơ gĕ, yâo kơ haid. Kmei tŏm sŭt ka bi haid, dih hŏ haid, ôkê ôh. Bi haid, bi nifas, bi gĕ yơh. Wal ma'nawi, jing plăk pĕng kơ ma'nawi, yâo kơ gĕ, yâo kơ mjai lao, mjai ƀok, mjai gĕ, hŏ. Mă hơčih sem bơna yơh, hơčih sơat kơ. Sơat, sơat tŏng bih mơ̆ng yơh. Sơat tŏng gup sĕ, sơat tŏng jrơk, sơat tŏng bih mơ̆ng yơh. La yastahyi, lăng lĕ bơ, la yastahyi, Allah ti hŏm lao, minal haq. Mơ̆ng pŭ biă. An yazkur syai'an ma. Allah sebut sesuatu. Gĕ kơ dih, saghiran sĭt, ataupun prŏng. Allah hŏm lao, sămkhăn, pŭ anăn pŭ biă. Fama fauqaha, fama huwa akbar minha. Sĭt ataupun prŏng jing jơmŭ anăn kơ, sĭt jing jơmŭ atau prŏng jing jơmŭ kơ dih, anei fauqaha anei prŏng jing jơmŭ. Fama huwa akbar minha anei, ha anei jơmŭ yơh anei. Al fasiqin, lăng anei al kharijin an ta'atillah. Gang gang kông dih biă mơ̆ng taat Allah. Yanqudun anei gĕ batal, pơkhut, yanqusun, pơkhut janji anăn nă. Yanqudun, yanqusun, yanqudun, yanqusun, fal anăn nă. Ahdallah, ahda anei lăng lĕ gĕ. Nă. Janji. Sanya. Ahdallah, janji. Ƀuh dih, al ahdul ladzi akhazahu alaihim bit tauhid wat ta'ah. Janji gĕ, janji Allah, kông Allah janji hŏng phung ñu anăn. Janji allazi akhazahu, kông Allah mơ̆, alaihim mơ̆, tơngŏ phung ñu, mơ̆ hŏng phung ñu anăn. Brei pă tauhid ha sa, ngă ibadat ha sa nao pă pô, wat ta'ah, taat. Ngă ibadat nao pă pô ha tơeng gŏt. Min ba'di mitsaqi, hơdai pă khăng pŭ janji anăn. Ƀuh gĕ, min ba'di ta'kidihi bil yamin. Allah hơdai mơ̆ng čĕ gĕ. Yamin anăn gĕ sơmpah hei. Hơdai mơ̆ng pă khăng janji hŏng sơmpah. Amwatan, lăng lĕ bơ kơ anei, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan anăn, amwatan adaman, tim da ôh, ghairu makhluqin, kăp jing ôh, yua kơ drei gĕ anăn, kăp jing mlei, tơdah pô jing drei mă, jing điu. Ôkê, tlâo dih kăp jing ôh nă. Fa ahyakum, hơdai mơ̆ng pô pơdip phung hơ, anei fa ansha'akum basharan sawiyya, maka Allah pơjing phung hơ anăn, jing mnuih kông sawiyyan anei, smâo ataupun tơpă. Ôkê, yuhyikum, Allah pơdip phung hơ anei, yaumal ba'th, ti hơgai gĕ, gai pơdip, kông kơ pô ƀuh anăn. Istawa, kông ti lăng lĕ kơ ƀĕ anei, istawa anei, irtafa'a. Ataupun qasada, wa qasada, ƀuh gĕ anei. Hơdai mơ̆ng Allah glông, irtafa'a anei glông, plŏ qasada anei gĕ. Pơmŏng gĕ ti lăng kơ anei nă. Pơmŏng nao ila khalqis sama, ƀuh gĕ. Anei ƀuh ƀiă anei, sawwahunna anei, sama anei. Wa taqdir ma fi kulli wahidah, dan Allah takdir gĭp čăm gĭl gĭl. Ha tal ngĭ, ha tal ngĭ anăn. Pơ anăn fasawwahun anei makna ñu lăng lĕ smâo, makna asal ñu nă, tapi ƀiă anei khalaqahun. Jing lơngĭ anăn mustawiyat. Jing ñu mda gĕ jŏn jŏn anăn, jŏn ti sa, ti dua, ti klâo, ti pă, ti êma, ti năm, ti kjuh. Wa dabbarahun, dan Allah chặt chẽ tơjuh. Gĕ hun anei nao mơ̆ng lơngĭ anăn, kjuh jŏn, kjuh tal lơngĭ anăn. Nă, jing bi hla anei, jing jơlang makna ti čăm. Sămkhăn nă dômir nă, anta sreh dômir nă. Anta hŏk Quran anei sem dômir. Dômir nă sămkhăn dômir. Anei ƀuh bashiril ladzi, tơpă ti čăm nă sơgô ƀă, ayat 25. Nă. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Ni lăng lĕ dan khan sơbai wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abih Allah đaŏ khan, đaŏ Nabi nă yơh nă. Hơ nă, hơ Nabi nă yơh nă. Dan khan sơbai wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nao pă gang gang kông hu iman, dan ngă aman sem năn laĭ. Laĭ yơh pơ, sơbiă biă phông ñu năn, hô sut ga kông mơda hơtum hơtum ea kông đuaĭ ti mơla ñu. Nă, gĭl gĭl ƀăng kông gang bơgai rizki phông ñu, mơ̆ng sut ga, gang mơ̆ rizki mơ̆ng sut ga bơgai phông ñu, phông ñu mơyai laĭ, ƀă kê. Boh kyâo ni yơh kông Allah hô bơgai phông kâo ti pên tơlâo teh, tŏm dunia năn, boh ŏ, boh mơtum ngă yâo kâo ni yơh. Tơmi mâo sa čŏng kâo. Dan gang bơgai phông ñu rizki, rizki kông ngăn ngăn ñu yâo kâo, ƀă kê. Hŏng rizki dŏ ti dunia teh. Tơtapi mâo sa bơngi ñu čŏng ti kâo. Boh ngăn, ngăn ñu kâo, bơngi čŏng kâo. Dan hô ôn tŏ phông ñu, phông hai phông tŏm sut ga năn, dŏ tơlam sut ga năn, tiŭ tiŭ, kông čơta lĕ bida bida ri năn nă, bida bida ri năn, tiŭ tiŭ kông sem bơnai, ha čeh saat, kông tơlai hô het ô, hô ni pas ô, hô ia tung ô, ô ta ho. Ta pai hô ia tung ô kê ka, ô, ha čeh saat mơ̆ yơh. Dan phông ñu năn, dŏ kơkăl tơlam sut ga năn. Čang ni čang lĕ jua lăm Facebook. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. Yơh lăng, sơbiă biă Allah năn, ti hô ô mơlâo mơ̆ng bŭ biă. Nă? Allah sơbiă biă Allah năn ti hô mơlâo ô mơ̆ng bŭ biă. Mơ̆ng hi ngă păm yâo. Walaupun bŭ mơyâo păm yâo năn prŏng atâo sĭt jeng jơmŭ kơđeh. Adapun gang gang kông hu iman ni. Phông ñu thâo laĭ sơbiă biă bŭ păm yâo năn biă. Ôkê, أنه الحق năn. Mai mơ̆ng pô phông ñu. Dan adapun gang gang kông kafir wơ̆, phông ñu mơyai laĭ maksud ha kê gai. Kông Allah khĭn ngă păm yâo hŏng binatang kông sĭt sot ni, jơmŭ ni. Sebab hŏng bŭ păm yâo năn yơh. Ôkê. Allah ngă bơgai sơ̆ lu lu kâo. Dan sebab hŏng bŭ păm yâo năn gai, Allah hidayah bơgai lu lu kâo. Ba năn ba sababiyah năn. Bihi năn. Ba sababiyah. Dan Allah ti hô ô ngă bơgai sơ̆ hŏng sebab bŭ păm yâo năn, melainkan gang gang kông kafir mĭn. Pi ni jơlan lĕ, وما يضل به, kê, وما يضل kê ni, وما يضل به إلا الفاسقين ni. Ôkê. Pi ni fasik, pi ni ni maksud kafir mơ̆ng yơh pi ni ni. Sebab yơh kơmnĭt phông ñu ni, Allah laĭ, ôkê. الذين ينقضون عهد الله. Gang iman, gang Islam ni ngă tui ni. Pơptal janji Allah. ويقطعون ما أمر الله به. Ôkê. أن يوصل ويفسدون في الأرض. Ôkê. Jing ulama lĕ al-fasiqin pi ni năn, tŏ lăm ayat năn kafir yơh ni. Năn yơh. Yơh lăng ñu găm năn, ñu găm ayat tơlâo ayat ta yơh pi ni jơlan. Dan Allah ti hô ô ngă bơgai sơ̆ hŏng sebab bŭ păm yâo năn melainkan gang gang kông kafir. Hai gang gang kafir năn, năn yơh gang gang kông. Tơm kê? Hai gang kông kafir, gang fasikin năn, năn yơh gang gang kông phông ñu pơptal janji Allah. Yâo kơ ƀŏ sơrai mơ̆ng tơlâo mơ̆n nă. Hơdai mơ̆ng Allah hô pơkhăng bŭ janji năn, hŏng pơyua hơdôm hơdôm rasul, dan pơtrŭn hơdôm hơdôm kitab. Allah pơkhăng janji năn. Allah mơ̆ janji yơh. Allah pơyua rasul bơgai phông ñu kơ. Pơtrŭn tam kơ. Untuk bơjĕ bơña khăng năn nă. Ôkê. Phông ñu kafir ni. Ngă čŏng hŏng janji Allah. Phông ñu pơkloh tơlơi rahim, ôkê. Dan phông ñu ngă jơnih jơnih bŭ kơyah kơyăng ti ngŏ ƀŏ lŭ ni. Phông ñu năn yơh gang gang kông khat. Tŏm dunia dan akhirat. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Ni yâo hơpơi gai phông hơ musyrikin ni ni. Ni كيف تكفرون ni. Yơh lĕ phông Islam yơh pô lĕ năm yơh lĕ yơh pô gai phông kafir. Ôkê. Năn ti thâo lĕ pi ni كيف تكفرون ti thâo Allah yơh năm mơ̆ng hai hai. Yâo hơpơi gai phông hơ musyrikin. Kafir hŏng Allah. Sedangkan mơdai phung hư anăn mơtai. Ti ka hŏ jưng ôh, tơlâo lĕ ka jưng lĕ ka đih pui ôh anăn. Mơtai ôh anăn. Biă kơ, yơh mơtai anăn ka jưng ôh anăn. Tơbloh Allah hŏ pă hơdiŭ phung hư ti dunia anei. Hơdai mơ̆ng anăn Allah akan hĭ pă mơtai phung hư. Hơdai mơ̆ng anăn gai Allah akan pă hơdiŭ phung hư mơ̆ng kubur wơ̆. Ôkê, hơdai mơ̆ng anăn gang anei, gang anei. Turja'un anei, gang pơ anei hai Allah yơh anei. Hơdai mơ̆ng anăn gang, yakni Allah yơh anăn. Hơdai mơ̆ng gang, Allah pă tơlăp phung hư nao pă ñu wơ̆ anei, ilaihi anei, Allah anei yơh, nao pă ñu Allah wơ̆. Hă? Ayat eka pi anei. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, thumma istawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, wa huwa bikulli syai'in alim. Huwa anei, jơlan lĕ bơ̆k anei. Ñu biă kơ. Pi anei čang lang ƀuh lĭn lang anei, tơ čang ñu kơ ôh, jơlan mă na ƀuh anei. Allah anăn yơh, ñu sơnăng păng jing ôh. Tơ lang ñu kơ gai ƀuh kơ. Allah anăn yơh. Pô anei ƀuh kơ. Pô yơh anei yơh pi ñu anei anei. Allah anăn yơh pô kông pơjing tŏng pi hơkĭ hơkĭ kông thŏ ti ngŏ ƀŏ hlâo anei. Ŭntŏ phung hư, jing ŭntŏ hai, tŏng phŭn kyâo, tŏng boh kyâo, tŏng dêh lai tơlâo anei. Ƀuh kơ hơdai mơ̆ng anăn, Allah pơjing samơ̆ phung hư tŏng pi hơkĭ hơkĭ tŏng ngŏ hlâo anei, hơdai mơ̆ng anăn, Allah pơmŏng nao mơ̆ng ngŏ lơngĭ, mă kơ Allah kơ hŏ pơjing lơngĭ anăn tơjuh tal. Dan Allah anăn phŏt phŏt thâo gĭl gĭl jơnih. Nah, jing tơpai hua la yơh mlam. Tơ tơm anei nah, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.